Nah, jadi persepsi urang yang mandanga Piaman babali tu salah gadang, salah gadang, salah gadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore kawan-kawan. Karena kita sudah kedatangan artis Minang, yaitu Ajo Buset. Kita akan bertanya-tanya dulu tentang Ajo Buset dan juga tentang Kota Sawahlunto kepada Ajo Buset. Mari sama-sama kita tanyakan pada Ajo Buset. Oke, selamat sore, Jo. Oke, selamat sore. Sawahlunto. Sawahlunto. Iya. Oh, iya. Kami ingin menanyo ka Ajo gitu. Apo tanggapan Ajo tentang Kota Sawahlunto ko? Kalau Kota Sawahlunto mah, indak na ado acara, awak tibo jo kamari main-main, Mak. Kadang-kadang tibo di puncak tu, kan. Iya, iya. Malelewa jo di keluarga. Pokoknyo untuak Kota Sawahlunto, kotanyo nyaman. Iya, iya. Berarti Ajo lah acok ka Sawahlunto, yo? Alah, alah acok, kadang pai jo keluarga, puta-puta Sawahlunto. Baa menurut Ajo lai rancak atau baa wisatanyo? Kalau wisatanyo mantap lah. Sudah tu, pokoknyo untuak kotanyo tu nyaman lah. Iko kalau mancaliak bangunan ko takana amak-amak awak dulu. Baa tu, Jo? Hah? Oh, bangunannyo tu masih ado nan model lamo, jadul, kan? Yo. Ah, jadul. Jadi itu untuak, oh, model ko rumah amak den dulu ko. Ah, takah tu lah kiro-kiro gitu. Baik, Jo. Lanjut pertanyaan berikut, yo, Jo, ah. Mengenai TDS, Jo. Apo yang Ajo tahu tentang TDS tu? Yang awak tahu tentang TDS, urang pacu sapeda je, kama lai. Tu iyo nak, Jo? Eh, iyo kan urang basapeda nampak dek awak. Ah, iyo, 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 iyo. Ado ndak masukan Ajo untuk event TDS ko? Masukan awak apo, eh? Masukan awak ciek. Awak nio lo. Lai ka talok dek Ajo sepeda dari Pariaman lah. Yo, kalau nak talok ko jam bulan lah payah lai. Ayo, Jo. Berikutnyo, Jo. Ko tadi lah tentang Sawahlunto, tentang TDS lah lo. Ya. Kini tentang Ajo lah gitu nak. Tentang awak lah lai. Ah, buliah, lai buliah nak, Jo? Ko kan ndak masalah pribadi dah, kan? Ndak. Ndak. Oh, apa aja? Kalau Ajo asli Pariaman nak? Iya, asli Pariaman. Pariaman tu kan awak mengenal kalau laki-laki ko dibali nah. Batua indak tu, Jo? Indak lah. Indak lah, yo. Itu persepsi urang beda. Kalau nan asli ndak takah tu doh. Oh, ndak takah itu doh. Ndak. Ah, kecek urang, oh, laki-laki Piaman babali jan lain ndak doh gitu doh. Inyo bapulang ka awak masiang-masiang tu sabananyo. Jadi itu tu, kalau ndak salah awak guno tu untuak baliak ka padusi lo sabananyo, ndak lo ka laki-laki gitu. Bunyi ajo model tu. Baitu. Berarti ndak salah, salah samo. Salah. Jadi persepsi urang yang mandanga Piaman babali tu salah gadang. Iyo, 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 iyo. Apo lai, Jo, di Pariaman ko identik jo ado sekolah baru, nak? Ah, sekolah baru, ya, batua. Batua. Ko pertanyaan tu, lai bisa Jo jawab kiro-kiro ko. Ah, kalau bisa jawab, kalau ndak tu aniang jawab lai. Ah, ini namonyo bisa nyo. Mengenai sekolah baru ko, bara tahun, bara semester baru ko sekolah di situ tu, Jo? Ah, kalau masalah itu, awak ndak tahu lo doh antah bara semester lah sekolah, cuman awak mancaliak paga jo, oh, siko sekolah baru, awak tapai jo, lai ndak sempat awak batanyo ka dalam ka dosen doh, itu masalah. Kalau batanyo lo, ah, nanti lah kalau kan lah ado pertanyaan bantuak ko. Ah, iyo. Nanti awak cubo lo ka sinan, awak tanyo ka dosen ko bara lamo e ko. Iyo, siapa tahu Ajo nio di sekolah situ kan. Ndak, awak lah tamaik. Lah tamaik situ. Ndak tamaik sinan doh. Ndak tamaik sinan doh. Giko Jo, kini kan Ajo ibaratnyo lah sukses lah, banyak dikenal dek urang gitu nak. Baa caronyo Ajo gitu dulu tu, supayo sampai ka level giko? Caronyo, yo sabananyo itu kalau untuak berkarya sagalo macam, ko pasan untuak nan mudo-mudo ko. Iyo. Jan duluan kepeang. Jan duluan kepeang. Jan duluan, jan pernah duluan pitih. Karano kalau lah barasil awak di tahap yang anu ko, pitih nan mangaja awak lah itu. Oh, gitu. Berarti berkarya jo dulu, nah. Berkarya jo dulu. Kalau lah dukuah pertamonyo kepeang, ndak ka ba tibo tu. Urang lah maleh untuak tibo manaiak atau bagai, takah tu lah kiro-kiro butuh perjuangan sado itu. Iyo, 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 iyo. Bara tahun Ajo merintis dulu tu? Merintis awak pertamo tu awak mambuek album dibayia lapeh-lapeh anu nyo, lapeh-lapeh makan. Lapeh makan, ya. Diundang-undangkan kamari, awak dek Sabananyo kalau nan di diri awak, wak ilmu wak ndak ado di siko doh gitu. Iya, iya. Cuman dengan kebetulan booming dulu kan. Iya. Siap nak siap, mau nak mau, awak harus menampilkan untuk penonton untuk bisa menghibur. Nah, cuman baa caro, tapi dengan hal itu awak satahun tu alun barani maambiak acara lai gitu. Karena awak harus maukuah diri, lah bisa mahibur urang, kalau lah bisa mahibur urang, lamak kepeang dimakan, tapi kalau indak, ah, model itu, ah. Jadi, salamo satahun tu awak ndak barani maambiak acara dulu tu, gitu. Tapi kalau kini lah, alhamdulillah, Jo, ah. Alhamdulillah lah. Ko terakhir, Jo, ah. Mungkin ado pesan-pesan untuk kawan-kawan mudo awak di Solunto, di Sumbar lah, di mano lah gitu, dari Ajo, biar bisa mencapai cita-cita atau di level yang paling tinggi gitu. Kesan-kesan dari Ajo. Iyo, kalau nan di awak, pertamonyo, berkaryalah sebagus mungkin. Iyo. Tu baliak ka nan pertamo tadi, jan diutamoan kepeang. Siap. Nah, itu. Jadi, apapun, bueklah, berkaryalah. Iya, iya. Pokoknyo, baa tibo tu, apo nan takana awak buek yang akan menghasilkan sesuatu, imajinasi awak, malapian awak, weweh awak lah tu kan. Iya, iya, iya. Ah, lah, mungkin takah tu nyo. Jan duluan kepeang. Sip, sip, sip. Jo, makasih banyak, Jo, lah nio ditanyo-tanyo, dikepo-kepoan kecek urang kini, ah. Tentang Ajo. Mananyo bini awak ndak ado doh. Weh, buliah. Ndak, iyo, kecek anak. Ayo, Jo, makasih, Jo. Ado, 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 ado.